Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз, цыбыртӕй нӕ абон эфиры. Райгуырӕн бӕстӕйы сӕраппонд президент схорзӕхджын кодта прокуратурӕйы къорд кусӕджы. Иумиаг информацион координацион центры кусджытӕн арӕзт ӕрцӕудзӕн чысыл аргъуан. Йӕ бынаты бакуывд ӕрцыд Хуыцауы номыл. Сывӕллӕтты размӕ цыдӕн фыццаг хатт республикӕйы гом ӕрцыд планетарий. Президент Бибылты Анатолий паддзахадон хорзӕхтӕ радта генералон прокуратурӕйы кусджытӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕг стыр аргъ скодта Уисты хъӕумӕ ӕввахс паддзахадон арӕныл цы фӕдагурӕн куыст бакодтой, уымӕн. Уӕрӕхдӕрӕй Кокойты Анжелӕйы репортажы. Президент бузныджы ныхӕстӕ загъта генералон прокурор Дзӕгъиаты Уырызмӕг ӕмӕ генералон прокуратурӕйы кусджытӕн сӕ цӕсгомджын куысты тыххӕй ӕмӕ ма Знауыры районы Уисты хъӕумӕ ӕввахс Гуырдзыстонимӕ паддзахадон арӕныл цы фӕдагурӕн куыстытӕ бакодтой, уый тыххӕй. Я хочу вас поблагодарить за вашу работу. В первую очередь за ту работу, которую вы проводите ежедневно. И хочу вас поблагодарить за ту работу, которую вы провели во время вот этого недружественного акта, который была со стороны Грузии в населенном пункте места Знаурского района. Все те возможности, которые были у прокуратуры, вы проявили, в том числе и по всем делам уголовным, которые были сделаны вами. Ну и каждый из вас проявил определенное личное мужество. Генералон прокуратурӕ у паддзахады ахӕм орган, кӕцы хъахъхъӕны паддзахадон ӕмӕ ӕхсӕнадон интерестӕ, банысан кодта президент. Знауыры районы Уисты хъӕу ӕмӕ ма ноджыдӕр иу стратегион бӕрзӕнды контроль кӕныны фӕдыл оперативон хӕстон мадзӕлттӕ уадзыны сӕрмагонд хайадисты ӕмӕ ацы хъуыддаджы хъӕбатырдзинад ӕмӕ хъӕппӕрис равдисыны тыххӕй, афтӕ ма Республикӕ Хуссар Ирыстоны расидтыл 29 азы сӕххӕсты цытӕн Фыдыбӕсты хъахъхъӕнӕджы майданӕй хорзӕхджын ӕрцыд Генералон прокуратурӕйы фӕдагурӕн управленийы сӕргълӕууӕг Джиоты Коста. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майдантӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты Генералон прокуратурӕйы фӕдагурӕн управленийы ӕндӕр кусджытӕ дӕр. Хуссар Ирыстоны сабырад ӕмӕ фӕтк бахъахъхъӕныны фӕдыл службӕйы майданӕй хорзӕхджын ӕрцыд Генералон прокуратурӕйы фӕдагурӕн управленийы фӕдагурӕг Тъехты Олег. Хорзӕхтӕ дӕттыны церемонийы кӕрон Генералон прокуратурӕйы кусджытӕн президент загъта сӕ куысты дарддӕры ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Кокойты Анжела, Гуыззыттаты Сӕрмӕт, Къусраты Тамерлан, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд абон. Иумиаг координацион центры территорийыл арӕзт ӕрцӕудзӕн чысыл аргъуан. Цы бынаты арӕзт ӕрцӕудзӕн, уым бакуывта фыд Сергий. Центры ма дарддӕр арӕзт цӕуынц ӕндӕр бӕстыхӕйтты дӕр. Иумиаг информацион-координацион центры кусджытӕн ӕввахс рӕстӕджы арӕзт ӕрцӕудзӕн чысыл аргъуан. Республикӕйы мидхъуыддӕгты министрады къухдариуӕгад ӕмӕ центры сӕрмагонд сконды хайадистӕй абон фыд Сергий бакуывта арӕзтады бынатыл. Раздӕр дзы бындурӕн ӕвӕрд ӕрцыд дур дӕр. Кувӕндонӕн бынат ӕвзӕрст хуымӕтӕджы не рцыд. Уый арӕзт ӕрцӕудзӕн комплексы территорийыл уӕлвӕз бынаты. Арӕзтадмӕ кусджытӕ ӕрывналдзысты ӕввахс рӕстӕджы. Это запланировано, и в ближайшее время начнется строительство вот этой часовни. Ну, сотрудники будут приходить, помолиться, да и желающие все сотрудники Министерства внутренних дел. Иумиаг информацион-координацион центры территорийыл аргъуан арӕзт ӕрцӕудзӕн республикӕйы мидхъуыддӕгты министрады ӕмӕ сӕ уӕрӕсейаг коллегӕты ӕххуысы фӕрцы. Уыимӕ иумӕ ма дарддӕр дӕр куыст цӕуы иумиаг информацион-координацион центры арӕзтадыл дӕр. Ныр та ӕрывнӕлдтой бӕстыхӕйтты комплексы арӕзтады дыккаг этапмӕ. Уыдон та сты цалдӕр объекты. Куыст рӕвдзӕй цӕуы нӕ республикӕмӕ командировкӕйы Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты министрады офицертӕй чи ӕрцӕуы, уыдонӕн бӕстыхайы арӕзтады фӕдыл. Закончен цокольный этаж жилого здания, который предназначен для 6 сотрудников. В том числе сейчас заложены стены квартир. Арӕзтады дыккаг этапы фӕлгӕтты арӕзт ӕрцӕудзӕн спортивон зал, уым сӕрмагонд скондӕн фадат уыдзӕн спортӕй архайынӕн ӕмӕ тренировкӕтӕ кӕнынӕн. Уымӕй уӕлдай ма дзы нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ арӕзт ӕрцӕудзӕн тъир дӕр, уый ифтонг уыдзӕн ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг инвентарӕй. Периметр полностью огорожен. Вот. Проводятся строительно-монтажные работы согласно графика, даже с опережением, с неким опережением графика. Вот. Планируем до Нового года закрыть контур тира, закрыть контур жилого здания. Азы кӕронмӕ бӕстыхӕйттӕ агъуысты бын фӕуыдзысты, уый фӕстӕ та ӕрывналдзысты мидӕггагон куыстытӕ кӕнынмӕ. Иумӕйаг информацион-координацион центры арӕзтады фӕдыл проект ӕххӕст кӕнын райдыдтой Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн ӕмцӕдис ӕмӕ интеграцийы фӕдыл бадзырды фӕлгӕтты. Центр арӕзт ӕрцыд дыууӕ бӕстӕйы мидхъуыддӕгты органты архайд координаци кӕнынӕн ӕмӕ уӕрӕх фадӕттӕ дӕтты организацигонд фыдракӕндтӕ ӕмӕ ӕндӕр хуызы фыдракӕндты ныхмӕ тох кӕнынӕн. Тедеты Роза, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Громы хъӕуы цӕрджытӕ стыр ӕхсызгонимӕ сымбӕлдысты, сӕ фӕндаг сын кӕй асфальт кӕнынц, ууыл. Кӕронмӕ ма фӕуд кӕны Громӕй Цъинагармӕ фӕндаджы арӕзтад дӕр. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ куыд цӕуынц, уый федта нӕ уацхӕссӕг Чертхъуты Регинӕ. Цхинвалы районы Громы хъӕуы асфальт кӕнынц фӕндаг. Ахӕм хъуыддаг ацы хъӕуы никуыма уыд. Ныр цӕрджытӕн фадат уыдзӕн хъӕуӕн йӕхи мидӕг дӕр хӕрзвадат фӕндагыл цӕуынӕн. Куыстытӕ райдыдтой ацы бонты ӕмӕ къуыримӕ километры дӕрддзӕг цӕттӕ уыд асфальт скӕнынмӕ. Фӕндагаразджытӕ Громы хъӕумӕ аластой ӕнӕмӕнгхъӕуӕг техникӕ ӕмӕ ӕрывнӕлдтой асфальтгӕнӕн куыстытӕм. Когда мы там приступили к работам, то там старые водопроводные трубы, они уже, ну, как-то самортизировались, и их нужно было заменить. Ну, по согласованию с руководством, по согласованию с проектным институтом вопрос решили, вот этого, чтобы мы заменили водопроводную трубу на этом отростке, который сейчас попадает под строительство вот этого участка дороги. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй арӕзтады рӕстӕджы сывзӕргӕ проблемӕ хъӕуы цӕрджытӕн рауад лӕвары хуызы. Ныр сын арӕзт ӕрцӕудзӕн ног фӕндаг ӕмӕ ифтонг ӕрцӕудзысты донӕй дӕр. Было решено уже с проектировщиками тоже, чтобы этот участок, отрезок, который мы там водовод заменили, это заасфальтировали. Ну, я думаю, что это будет только положительно повлияет на состояние вот этого населенного пункта. Постройка вот этой дороги, там, естественно, повысится и количество автотранспорта, который будет продвигаться по этому населенному пункту. Поэтому вот это, ну, меньше пыли будет, меньше грязи будет. И я уже сегодня чувствую, что те люди, которые живут на этом населенном пункте, они, ну, с благодарностью восприняли вот эту инициативу. Хъӕуы цӕрджытӕ райгондӕй сымбӕлдысты ацы хабарыл. Ахӕм хъуыддагмӕ уыдон ӕнхъӕлмӕ дӕр нӕ кастысты. Хъӕуы асфальт фӕндаг нӕ уыд, ӕгӕрыстӕмӕй советон дуджы дӕр. Фӕндаг никуы уыди. Мӕнӕ нӕ херы наразынч, мӕ стыр буз нӕ зонын, кӕмӕ хауы. Фӕлӕ уый зонын, что это не без разрешения, не без ведома президента. И хочу сказать большое спасибо нашему президенту Анатолию Ильичу. Бузныг дӕн нӕ мӕнӕ президентӕй. Тынг дзӕбӕх нӕм йӕ хъус кӕй ӕрдардта, уый тыххӕй. Ӕмӕ нын аразы ацыппӕт дӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Мӕнӕ рӕсугъд фӕндаг аразы, асфальт нын кӕнынц, ацыппӕты дӕр нӕм йӕ хъус дзӕбӕх фӕдары. Ноджы дон дӕр мӕнӕ доны хӕтӕлтӕ дӕр раивтой, уыдон дӕр нын сараздзысты тагъд рӕстӕджы. Баиу сӕ кодтой, фӕлӕ нӕма зӕронд хӕтӕлтӕ цӕуынц. Рогӕй нӕ хъуыди асфальт, рыгы тыхстыстӕм, ӕмӕ стыр бузныг ут, нын кӕй аразут асфальт, уый. Ацы аз ма капиталонӕй цалцӕг ӕрцӕудзӕн Громӕй Цъинагармӕ фӕндаг дӕр. Уый фӕстиуӕгӕн фӕндагыл цӕуыны рӕстӕг фӕкъаддӕр уыдзӕн дыууӕ хатты. Ныридӕгӕн уым дӕр куыстытӕ сты фӕуынхъус. Читхъоты Регина, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны баконд ӕрцыд планетари. Ныр рӕзгӕ фӕлтӕрӕн фадат уыдзӕн стъалытӕм кӕсын ӕмӕ сӕ ахуыр кӕнынӕн. Цытджын мадзалы хайад райста президент Бибылты Анатолий. Планетарийы фадӕттимӕ базонгӕ Плиты Яна дӕр. Бирӕ фӕлтӕрты бӕллиц, нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм планетарий баконд ӕрцыд сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны хъӕппӕрисӕй. Ныр космос уарзджытӕн сӕ бон уыдзӕн телескопты руаджы стъалытӕм кӕсынӕн. Планетарий бакӕныны хъуыды сӕрӕй дӕр нымад ӕрцыд растыл. Йӕ хъуыдыйы фарс балӕууыдысты ахуырады министрад ӕмӕ республикӕйы къухдариӕгад дӕр. Проект хаст ӕрцыд рӕзгӕ фӕлтӕры монон хъомылады фӕдыл программӕмӕ ӕмӕ йын ӕвӕстиатӕй рахицӕн ӕрцыд финансон фӕрӕзтӕ. Ныр планетарий лӕвӕрд ӕрцыд эксплуатацимӕ. Цытджын ӕгъдауӕй йӕ байгом кӕныны мадзалы хайад райстой президент Бибылты Анатолий, хицауады сӕрдар ӕмӕ министрӕдты минӕвӕрттӕ. Это все необходимо для наших детей. Ведь они найдут для себя очень много нового, интересного. Они узнают, что же происходит вокруг той планеты, которая называется планета Республика Южная Осетия. Потому что есть другие планеты. И самое главное, мы познаем, что же такое Вселенная, что же такое звезды, что же такое орбита, что такое вообще космос. И я уверен, что для наших детей, для наших учеников это все будет очень интересно, очень важно и очень познавательно. Фильмтӕ цы программӕмӕ гӕсгӕ уагъд цӕудзысты, уый фӕдыл ӕввахс рӕстӕджы бакусдзысты сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны кусджытӕ. Хӕрдмӕцӕугӕ галактикӕты хуызы музыкалон тематикон шоу фӕцыд куыд сабиты ӕмӕ ахуыргӕнинӕгты, афтӕ хистӕр кары адӕмы зӕрдӕмӕ дӕр. Ахуырад ӕмӕ зонады министр Гасситы Натали куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ацы проекты сӕйраг нысан у сывӕллӕтты хъуыдыкӕнынад рауӕрӕхдӕр кӕнын ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахъаз фӕуыдзӕн сӕ размӕцыдӕн дӕр. Звезды всегда привлекали своей таинственностью, своим волшебством, и посмотреть на них хотели все. Сегодня у вас такая возможность есть. И, ребята, вы действительно наши звездочки. И наши звездочки обязательно должны знать о нашей Вселенной абсолютно все. Потому что знать обо всем и интересоваться всем – это та великая привилегия, которая есть у каждого из нас, у каждого человека. Планетарий дыууын бадгӕ бынаты, уымӕй уӕлдай ма фильмтӕ кӕсыны рӕстӕджы спайда кӕнӕн уыдзӕн ӕртӕ-Д кӕсӕнцӕстытӕй дӕр. Фильмтӕ ӕвдыст цӕудзысты проекторы, сферон кӕсӕн ӕмӕ хъӕлӕс фӕтыхджындӕр кӕнӕнты фӕрцы. Планетарий цытджын ӕгъдауӕй байгом кӕныны мадзал фӕцис дискотекӕ ӕмӕ бӕрӕгбонон салютӕй. Плитиана Гуызыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъдабон. Юстицийы министр Лалыты Залина фембӕлд йӕ уӕрӕсейаг коллегӕимӕ Уӕрӕсейы Федерацийы юстицийы министр Александр Коноваловимӕ. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, дарддӕр дӕр активон куыст конд цӕудзӕн профилон фӕдыздӕхӕны. Афтӕ ма ӕнтыстджынӕй ӕххӕст цӕудзысты дыууӕ бӕстӕйы министрадты хсӕн ӕмгуысткӕнынады программӕйы сӕйраг пункттӕ. Ӕрдзырдтой Хуссар Ирыстоны уголовон ӕххӕстгӕнӕн системӕ ӕмӕ тӕрхондоны пъырыстыфты кусджыты пенсийӕ сифтонг кӕныны фарстытыл ӕмӕ республикӕйы территорийыл уголовон ӕххӕстгӕнӕн системӕйы объектты арӕзтадыл дӕр. Уӕрӕсейаг ӕмӕ хуссарирыстойнаг делегациты сӕргълӕуджытӕ банысан кодтой, цы фарстытыл ӕрдзырдтой, уыдоныл лӕмбынӕгӕй кусыны тыххӕй экспертты ӕмвӕзадыл консультацитӕ ауадзын ӕмӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ сӕ ныфс ис, дарддӕры ӕмгуысткӕнынад ӕнтыстджын кӕй уыдзӕн, уымӕй. Фембӕлды кӕрон Уӕрӕсейы юстицийы министр Александр Коновалов йӕ Хуссар Ирыстоны коллегӕйы фӕхуыдта Петербурджы дӕсӕм юбилейон ӕхсӕнадӕмон юридикон форумы хайад райсынмӕ. Уый фӕлгӕтты ма бафыст ӕрцӕудзӕн 2002-ӕм, 2021-ӕм азты ӕмгуысткӕнынады ног программӕ дӕр. Телеуынынады ӕппӕтдунеон боны цытӕн медиацентр «Спутник»-ы уагъд ӕрцыд пресс-конференци. Дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕртты фарстытӕн дзуаппытӕ лӕвӕрдтой нӕ телеуынынады кусджытӕ, сӕйраг редактор Козаты Дзерассӕйы сӕргълӕудӕй. Радзырдтой ног проекттӕ ӕмӕ плӕнтты тыххӕй. Телеуынынад ӕппӕтдунеон бонмӕ медиацентр «Спутник»-ы уагъд ӕрцыд пресс-конференци. Пресс-конференцийы уазджытӕ систы паддзахадон телерадиокомпани «Ир»-ы сӕйраг редактор Козаты Дзерассӕ, автор амонӕг Тыбылты Алан ӕмӕ видеоинженер Хаситы Иринӕ. Дзырд цыд паддзахадон телеуынынады куысты фӕдыл йӕ ӕнтыстытӕ ӕмӕ фидӕны фӕндты тыххӕй. Уазджытӕ радзырдтой, зӕгъгӕ, куыст цӕуы паддзахадон телерадиокомпани «Ир»-ы алӕвӕрдты ӕппӕт контент байдзаг кӕныныл. Кӕд ныры онг нӕ эфиры каналыл ӕвдыста телеканал «Моя планета», уӕд ныр та телеуынынад ӕмӕ радиойы кусджытӕн бантыст ног проекттӕ бацӕттӕ кӕнын ӕмӕ эфиры рӕстӕг фӕфылдӕр кӕнын. Что этого удалось нам добиться. И сегодня уже эфирное время ГТРК с 8 часов утра. Наши телезрители могут смотреть проект «Доброе утро, Дарасун Хорс и Ростов». После мы передаем слово в студию радищикам, потом наши проекты, новые проекты. Порядка 7-8 проектов, они уже вышли в эфир. И вот сейчас 2 проекта, они на стадии уже обработки. И главный телепроект сезона «Кафт», который смотрят все, конкурсный проект. Фӕлӕ ӕнӕххӕстгонд амбицитӕ бирӕ сты, куыст цӕуы ног алыхуызон жанрты телепроекттӕ бацӕттӕ кӕныны фӕдыл. Да, планов, конечно, у нас много на будущее. И к нам очень часто обращаются из разных детских садов в республике. Они просят поснимать их утренники, детей, то есть каждый родитель рад тому, если его ребенка покажут по телевизору. И вот специально мы им каждый раз отказываем, потому что не формат для нас снимать как утренники, вот, и часто это не подходит, да. И вот специально для них в новом году появится такой проект, над которым мы уже работаем, обдумываем, и мы постараемся вот как-то уделить, дать им эфирное время. Афтӕ амонӕг Тыбылты Алан радзырдта йӕ куысты фӕдыл. Телеуынынады ног сезоны эфиры рацыд йӕ алӕвӕрд «Большое интервью». Программӕйӕн разынд йӕхи аргъгӕнджытӕ, амонӕгӕн бантыст хъайтары миддуне раргом кӕнын. Адӕймаджы цардӕй ахӕм историтӕ радзурын, кӕцытӕ ныры онг ничима фехъуыста. Мне хочется задавать именно такие вопросы, которые никто не задавал до этого. И искать интересных респондентов, не людей, которые уже, можно сказать, там 100 раз были, да, в эфире, а тех людей, которые, может быть, много делают, но их не было в эфире, либо человек чем-то интересен. Я стараюсь таких людей находить, и мне кажется, это находит отклик. Пресс-конференцийы рӕстӕджы журналисттӕ цымыдис кодтой телеуынынады куысты уавӕртӕм, кадртӕ ӕмӕ техникон ифтонгадӕй куыд ӕххӕст сты, уымӕ. Ацы ӕрмӕгмӕ ӕнӕхъӕнӕй телеуынынадмӕ кӕсджытӕн сӕ бон уыдзӕн паддзахадон телерадиокомпани Ир-ы кӕнӕ та социалон хызӕгтӕ Инстаграм ӕмӕ Фейсбукы бакӕсын. Гобозты Агуындӕ, Кокойты Александр, информацион рауагъд «Абон». Гениалон поэт Хетӕгкаты Къостайы райгуырдыл 160 азы кӕй сӕххӕст, уый цытӕн бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ цыдысты ахуырадон уагдӕтты. Бӕрӕгбон банысангонд куыд ӕрцыд, уый тыххӕй хатдзӕгтӕ сарӕзтой ахуырады министрады. Ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмӕ ахуыргӕнджыты хайадистӕй аивадон конкурстӕ уагъд цыдысты Хетӕгкаты Къостайы райгуырӕн боны цытӕн. Юбилейон азы цытӕн уагъд ӕрцыд бирӕ мадзӕлттӕ. Ахуырад ӕмӕ зонады министрад абон уыцы мадзӕлттӕн сарӕзта хатдзӕгтӕ. Аивадон конкурстӕ уагъд ӕрцыдысты скъолаты ахуыргӕнинӕгты хсӕн ӕмӕ ма ахуыргӕнджыты хсӕн дӕр хуыздӕр урок ауадзыны фӕдыл. Уроктӕн аргъгӕнӕг ахуырады министрады кусджытӕ банысан кодтой, алы скъолайы дӕр бӕрзонд ӕмвӕзадыл уагъд кӕй ӕрцыдысты, сӕ иуыл хуыздӕртӕ абон хорзӕхджын ӕрцыдысты грамотатӕ ӕмӕ ӕхцайы премитӕй. Дыууӕ конкурс дӕр нын ацыдысты тынг хорз, тынг хорз бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Ахуыргӕнджытӕ иу дӕр кӕмӕ байхъуыстам, уыдон тынг хорз уроктӕ уагътой. Алкӕмӕн дӕр дзы йӕ ном ссардзыстӕм дипломтӕй ӕмӕ чысыл ӕхцайы фӕрӕзтӕй. Скъолаты ахуыргӕнинӕгтӕй ма абон дипломтӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты Хетӕгкаты Къостайы цард ӕмӕ сфӕлдыстад хорз чи зоны, ахӕмтӕ. Конкурс Иры хурскаст-и Нарӕй уагъд цыд фыццаг хатт, фӕлӕ конкурсы хатдзӕгтӕ хынцгӕйӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ суа ӕрвылазон дӕр. Дипломтӕй уӕлдай ма уӕлахиздзаутӕн лӕвӕрд ӕрцыдысты поэты юбилейон чингуытӕ дӕр. Мы вас всех от души поздравляем. Это действительно победа. Для кого-то она может быть очередная победа, для кого-то она может быть первая победа, а для кого-то может быть, все может быть, незначительная победа в жизни. Но в любом случае это победа. Мы желаем вам всегда и во всем быть первыми. Каждый день, каждый час, каждую минуту доказывать себе, что вы что-то можете, ребята, и вы что-то преодолеете. А педагогам мне остается пожелать только терпения. Очень сложно научить, иногда бывает, ребенку передать какие-то знания, но когда это приносит хорошие результаты, мы, конечно, радуемся все вместе. Конкурстӕн уыд республикон нысаниуӕг, хайад дзы райстой республикӕйы дӕрддзӕф районты скъолатӕ дӕр. Ахӕм мадзӕлтты уадзыны сӕйраг нысан у, цӕмӕй ахуыргӕнинӕгтӕ кӕрӕдзимӕ ерысгӕнгӕ лӕмбынӕгӕй дӕр ахуыр кӕной стыр поэты сфӕлдыстад. Плитиана Гасситы Арсен, информацион рауагъд «Абон». Хетӕгкаты Къостайы райгуырдыл 160 азы сӕххӕсты ӕмӕ хъӕбатырдзинад ӕмӕ иудзинады боны цытӕн равдыст сарӕзтой Къостайыхъӕуы нывкӕныны студи. Ахуырдзаутӕ бацӕттӕ кодтой цымыдисон куыстытӕ. Равдысты уыд нӕ уацхӕссӕг Оттаты Алёнӕ. Къостайыхъӕуы астӕуккаг скъолайы нывкӕныны студи бацӕттӕ кодта равдыст Хетӕгкаты Къостайы райгуырдыл 160 азы сӕххӕсты юбилейы цытӕн ӕмӕ ма хъӕбатырдзинады ӕмӕ адӕмы иудзинады бонмӕ. Студи кусы ӕртӕ азы. Ӕвзонг нывгӕнджытӕ арӕх хайад райсынц республикӕйӕн ӕддейӕ равдыстыты ӕмӕ свӕййынц уӕлахиздзаутӕ дӕр. Ирон фысджыты иллюстрациятӕ иуылдӕр сӕ чингуытӕ сын оформлением архайӕм. Ащас Къостайы азу 160 лет хӕст кӕны, мӕнӕн уымӕй дӕр Ис нывтӕ равдыст сарӕзтам айразмӕ нӕ скъола, нӕ та мӕнӕ херын дӕр куыд уыд, афтӕмӕй йын Къостайӕн йӕ уацмыстӕй дӕр растдӕр Ӕмӕ министр Чабах сывӕллӕттӕ сӕйрагдӕр ӕнӕзаджы ӕмӕ Ӕз дӕн тынг сӕрыстыр сымахӕй. Ӕрмӕст нӕ районы нӕ ӕвдисут ахӕм равдыстытӕ, фӕлӕ республикӕйы уровеныл дӕр. Ныфс мӕ ис, ӕмӕ кӕрдзын чызджытӕ, мӕ мӕ фӕнды зӕгъын уый, тынг баппӕлын, тынг уарзын, фӕлӕ сымахӕн чи амоны, сымах чи размӕ кӕны, уыдон мӕ фӕнды стыр бузныг. Сывӕллонимӕ куы бакусай, нӕмӕнгӕй уыдзӕнис хатдзӕг. Ӕмӕ мын дарддӕр мӕ зӕрдӕ стыр ныфсытӕ махырдыгӕй цы уа аразинаг, уыдон ӕз фӕстейӕ никуы фӕразын. Равдыстмӕ ӕрбацыд культурӕйы министр Зассеты Жанна. Уый куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ куыстытӕй алкӕцыдӕр у уникалон ӕмӕ бӕрзонд ӕмвӕзадыл ӕххӕстгонд. Зӕгъгӕ, фидӕнмӕ та фӕнд кӕнынц Цӕгат Ирыстонӕй курдиатджын сывӕллӕттӕ ӕрхонын, цӕмӕй сын фенын кӕной не взонг нывгӕнджыты арӕхстдзинад. Донӕй Беслӕнӕй сӕ фӕхонӕм ардӕм. Мӕ сӕ нывтӕ рхӕссӕм, сӕ мохты сусыбӕрӕг. Фӕуыдон мохмӕ фенӕг мохсӕвлӕн кӕнӕм. Кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ адӕймагмӕ тыхджындӕр зӕрдӕйы уӕлтӕссӕ сӕмӕй хуыздӕр сныв кӕна кӕнӕ заргӕ кӕна кӕнӕ та кафгӕ кӕна. Сывӕллӕттӕн ныв кӕнынӕн арӕзт ӕрцыд алы уавӕртӕ дӕр. Студи ифтонг у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕрмӕджытӕй. Алыхуызон нывтӕй дарддӕр ма студийы ӕвзонг нывгӕнджытӕ фӕкусынц скъолайы мадзӕлттӕм декорацитӕ саразыныл дӕр. Ӕз ныв кӕнын уже 5 азы. Фӕстаг 2 азы райдыдтон ныв кӕнын портреттӕ. Уый тыххӕй мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди портреттӕ ныв кӕнын. Афтӕ исты адӕймагмӕ куы бакӕсын, мӕ зӕрдӕмӕ афтӕ куы фӕцӕуа йӕ хуыз, уӕд ӕй уайтагъд сныв кӕнын. Рагӕй сӕрисавӕн 5 аз сӕуӕн. Цалдӕр хатт, ӕртӕ хатт уыдтӕн Лазаревскы ӕмӕ тынг уарзын ссӕуын Лазаревскмӕ. Бирӕ нывтӕ фӕкодтон, уым дӕр ирон ӕгъдӕутты тыххӕй фӕныв кӕнын. Ис мын авд цухъхъайы. Ӕз фӕныв кӕнын машинӕтӕ, хӕдзӕрттӕ, донг-донг-донг-тӕ. Равдыст уагъд ӕрцыд рӕзгӕ фӕлтӕры монон хъомылады программӕйы фӕлгӕтты. Къостайыхъӕуы скъолайы нывкӕныны студи ахӕм равдыстытӕ бацӕттӕ кӕны ӕрвылаз дӕр. Хъодтаты Алена, Хъоцты Александр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Ахӕм уыдысты абоны хабӕрттӕ. Кӕронбӕттӕн хъусын кӕнӕм, ӕмӕ нӕ абоны эфиры ЮОГУ-ТВ фӕстӕ кӕсут Тыбылты Аланы алӕвӕрд «Большой интервью»-мӕ. Йӕ уазӕг у республикӕйы сгуыхт артист Хаситы Сослан. Народон фембӕлдмӕ эфиры.